Nangeqqilerparput, aajukua takusinnaavagut unamminermi kingullermi ullumikkut ingerlanneqartussami anføreriusut, dommeriusullu makitsisut, tassa Unammineq aallartilerpoq, dommeriusussaavoq unammissallutik Alan Eriksen, taavalu IT sinaanilu dommeriussallutik Lars Kilimi aammalu Rasmus Johansen. Uani unammisussaapput G-44 Qeqertarsuaq aammalu IT-79 Nuuk. Tamarmik pingasunik maannamut pointeqarput, tassa tamarmik B-67 naapereerlugu ajorsarfiginikuuaat, kisianni G-44 ippassaq Eqaluk 54-imut 2-0-imut ajugareernermi kingorna aammalu sapaatiummat IT-79 K-33-mut ajugareernermi kingorna tamarmik pingasunik pointeqarput maannamut. Tassa una immaqa oqarsinnaavagut taanna kvartfinalipajaajuvoq. Suu. Periarfissaqarput tamarmik semifinalimut ilimagineqartutut B-67 angunnissaa taamaalillutik ilagalugu semifinalimut holdit marluk puljeminngaanniit anguttassaammata. Suu. Tassa IT-79-ikkut aqagu Eqaluk 54-imoortussaapput aammalu G-44-kkut aamma sisamanngorpat, aap. G-44 K-33-moortussaalluni. Suu. Tassa unamminerit suli ammapput, gruppe aappaa, gruppe B suli ammavoq. Immaqa kisianni oqaatigereersinnaavara B-67-ikkut immaqa ingerlaqqereerput. Ilimanartorujussuupput taakku ingerlaqqinnissaat naak. Suu. Suli unamminerit amigaataasut suli ingerlanneqanngikkaluartut. Tassa B-67-ikkut massakkumut plus 13-eqqaamik. Ja. Unamminerit marluinnaasut. Tassa G-44-miut holdiat nutaajusorujussuuvoq, siornakkunimut naleqqiullugit. Ilaatigut arlallit arsartut nutaat arsartorivaat. IT-miut aamma nutaartaqalaaraluarluni kisianni immaqa oqarsinnaavugut imminnut ilisarisimanerpasipput. Suu. Tassa ippassaq målmandiat IT-79 Malik Mikaelsen sakkortungaatsiartumik sanimut qanoq taasarnerpa. Ja. Tassa. Tukkami. Suu, tupiloorami. Annerluni. Suu, taava najugasui ajorsimagamik taavalu tuini ippigalugu saniatigullu aamma sajuppillatsitsilaarsimagunarluni. Taamaattumik. Taamaattumik nutaamik målmandeqarput ullumikkut. Suu. Nummer 12. Steffen. Steffen Møller. Suu. Steffen Høegh Møller. Taamatut ateqarpoq. G-44-miut arsaq anisippaat, taamaattumik IT-79 saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit indkastissapput. IT-79 aappalaarujuttunik bænkinik. Suu. Taartumik ersissinnaajunartunik tuiluaaqarput. Taava G-44-miut tungujortoq qaamasut. Taakkua immaqa taartumik qamuallaanngillat. Suu. Tassa IT-79-imi isersimaqqaartuupput målimiittuat Steffen Møller arsartuullutillu, Nuka Peter Ottosen, Aqqa Nuka Reimer, Morten Fleischer, Julius Motzfeldt, Ivik Paulsen, Lars P. Namik, Jakob Fleischer, Malik Christensen, Nikko Mathiassen, Peri Fleischer, aammalu Aapilinnguaq Sandgren. Ala, periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq. Suu. Jakob Fleischer, IT-79. Taamaalillutik G-44-miut målsparkertussanngorput. Taavalu immaqa taajulaarutsigit G-44. G-44-miut, aap, aajuku arsartussat. Nuka Aqqalu Broberg, Steve Broberg, Pavia Mølgaard, Aqqalu Peter Broberg, Ilasiannguaq Martinsen, Inunnguaq Broberg, Inunnguaq Olrik, Lukas Svendsen, Sakuat Zeeb, Aalunnguaq Danielsen kiisalu Thomas Abelsen. Suu. Ilasiannguaq anføreralugu, aat. Martinsen, suu. Suu. Tassa una soorlu minutsit siulliit malunnarpasittoq imminnut maluginiaqqaarput qanoq arsariaaseqarnersoq uteqakannerlutik tamarmik arsaq tigumminngikkaangamikku. Suu. Tassa immaqa oqaatigisinnaavarput, una unammineq allarujussuuvoq kisianni IT-79-ikkut G-44-mut ajorsarnikuunngillat anguttaleramilli. Kisianni una unammineq allarluinnaavoq, arsartuallaapput. Qanorlu pisoqarsinnaavoq. Suu, tassa. Immaqa pappiaratigut IT-79-ikkut arsartuissaarnerupput, taarsiisuissaarnerullutillu kisianni aamma misilittagaqarluaqisunik. Suu, tassa. Angribereqarput. Sakuat Zeeb måleriartoq. Ala, torrallavillugu. Aali Pavia Mølgaard. Erik Paulsen. Talerpiata tungaanut Malik Christensen. Qutsiakkut. Aqqanuka Reimer tuneriaraluarpaa. Steve Broberg, siumut Pavia Mølgaardimut. Sinaanut, tunniullugu nummer 33. Nuka Aqqalu Broberg. Talerpiata tungaanut. Pavia Mølgaard, Sakuat Zeebimit tunineqarpoq. G-44-miut. Inunnguaq Broberg. Nå. Qeqqanoorlugulu. Torrallavillugu. Ala. Tunniukkaluarpaat kisianni målimiittoq. Steffen Møllerip tigulluarillugu siumut ingerlaannaq. Una målimiittuat ukioq kingulleq aamma ilaavoq, pissartanngoqataallunilu taamaakkaluartoq aatsaat isersimaqqaarpoq aatsaajussuaq unammeqataalluni, Malik Mikaelsen målimiittuusaarami isersimaqqaartuaannarluni. Tassa nalunngilarput G-44-miut tunniutiinnajuullutik unamminerit tamaasa sukataarfigisaraat aamma tassa uani unamminermi pissanganassaaq IT-79 qanoq akiorsinnaatigissaneraat. Suu. Nikku Mathiassen. Frispark. G-44-mut. Tassa uanga immaqa uani eqqoriarsinnaavara IT-79 ajugaanissaa ilimagineruakka. Immaqa. Ja. 4-1 eqqoriarsinnaavara kisianni. Paasinarsiumaarpoq. Illimmi? Immaqa 2-1. 2-1. IT-mut. Knud Brandt, saamiata tungaanut tunniullugu, Aalunnguaq Danielsen. Periarfissarsiorpoq qeqqanut, Thomas Abelsen, kisianni Ivik Poulsenimit naallerneqarluni. Frispark. G-44. Knud Brandt, frisparkilerpoq, qanoq-issalluni piareersarpoq. Soorluuna G-44 una uku aallarteqqaartartut aamma taakkuuinnapajaartut. Suu. Unamminerit siuliini eqqarsaatigalugit. Taamaakkaluartoq illuatungaani IT-79-ikkut allannguingaatsiarput. Suu, soorluuna Jakob. Aamma ippassaq ajoqisertoqalaartoq. Suu. Målmandi aamma saniatigut. Soorlu takuara aniartortoq ippassaq Steffen Boller. Suu. Annersimarpasilluni. Aamma uani maluginiarpara Nukannguaq Zeeb IT-mi aallarteqqaanngitsoq. Suu. Nukannguaq tassa siornatigut G-44-mi ukiorpassuarni ilaasarnikuuvoq. Ukiormanna. Suu. IT-79-imut arsaqataalluni. Suu. Tassa IT-79 siukkaat Jakob Fleischer aamma Qangarpiaasimassanerpoq immaqa ottanngunngikkuni, G-44-kkut pissartanngoqatigivai. Eqqaamaqqissaanngilara qangarpiaanersoq. IT-79 arsaq siumut ingerlanniarsarivaat, arsaarneqarporli Thomas Abelsen. Pavia Mølgaardimut, Pavia Mølgaard pakaanniarsarisoq Ivik Paulsenimit arsaarneqarluni. Siumut arpatassaarneraluarpoq kisianni G-44 målimiittua uani nummer 12. Aqqalu Peter Broberg, tassa Ole Isaksen Mølgaard målimiittarnikuugaluarpoq kisianni ullumikkut Aqqalu Peter Broberg målinik aallarteqqaartuuvoq. Thomas Abelsen qeqqanut Steve Brobergimut, Steve Broberg arsaarneqarpoq Aqqalu Reimerimit. Tassa IT-79-ikkut aamma arsartui pingaaruteqaqisut Hans Karl Berthelsen aamma Kuluk Ezekiassen aamma isersimanngillat massakkut. Qeqqanut. Jakob Fleischer. Aamma periarfissarsingajasinnaagaluarpoq. Suu. Ajappasikkamiuk kisianni. Suu. Aamma chancinngorsimasuuvoq, frisparkertitsisimassagaluarpoq dommeri Allan Eriksen. Knud Brandt målsparkissalluni piareersarpoq. Siumoorlugu. Pavia Mølgaard. Pavia Mølgaard. Peter Ottosenimit arsaariarneqarluni arsaarneqarpoq. Siumut timmiuteriarneqaraluarpoq. Minutsit qulit ingerlareersut suli chanceqartoqanngilaq imatut. Suu, imminnut suli maluginiaqqaarallarput. Suu. Pavia Mølgaard tuneriarneqaraluarpoq iluatsinngitsumilli. Målimiittup Steffen Møllerip arsaq assersuisimanut Nuka Peter Ottosenimut, Nuka Peter siumut. Tunniuteriaraluarpaa Pavia Mølgaard periarfissarsiorpoq aammalu iserteriarluni. Suu. Tassa marloriaq målit nalaarlugit G-44 isertitseriaraluarpoq kisianni målmandi toqartaramikku. Suu. Nuka Peter Ottosen, Malik Christensen uterteqqillugu. Saamiata tungaanullu Morten Fleischer. Qutsiakkut Nikku Mathiassen. Arsarneq. Tassa. Siumut talerpiata tungaani periarfissarsiorput. Atulinnguaq. IT-79 aammalu torrallagillugu. Isertillugulu. Aqqa Nuka Reimer, ila. Ja. Suu. Atulinnguamit tunilluarneqavilluni. Minutsit 11 ingerlareersullu. Naamik, Julius Motzfeldt isertitsisuuvoq. Torrallavillugu. Tunniukkamiuk qeqqanut talerpiata tungaaninngaanniit. Taamaalillutik IT-79 1-0-imik siuarput. IT-79 ataaseqartillugu isertitsisuuvoq nummer 19, Aqqa Nuka Reimer. Minutsit 12 ingerlareersut IT-79 siuaqqavoq. G-44 periarfissarsiorput. Akianut. Nummer 19. Saasoq. Nauna. Uani. Sikkasinginnami. Ja. Suu. G-44-miut periarfissarsioraluarput kisianni IT-79-ip arsaq siulliuffigalugu. Utimut. Nuka Peter Ottosenimut. Peri Fleischer. Uterteqqillugu. Morten Fleischerimut. Morten Fleischer. Tungaanut Jakob Fleischer. Fleischer-ikkormiut. Ja. Fleischeriminngaanniit Mathiassenimut. Uummannarmiut kinguaavi. Suu. Immaqa Qaarsorsuarmi. Naku Peter Ottosen. Peri Fleischer. Tassa Peri uani forsvarillu midtbanellu akornanni tunisassaajuaannarpoq, takunnaavarput arpaqattaarujuinnaavittarpoq arsaq piumaannavittarlugu. Aamma inuusunnerarnikuugami. Suu. Aammami ila aatsaannaq ukioqqortunerit takoreerpagut. Ja. Suli Peri aamma pisinnaasimassaaq. Suu. Sanilliullugu nukappiarasimassaaq Peri. Siumorialuarpaa IT-79 kisianni G-44-miut målmandiittuanut arsaq atuummat. Aqqalu Peter Broberg siumorivoq. Brandt siumut arpatassinneqarpoq Fabian Mølgaard kisianni Naku Peter Ottosenimit arsaq siulliuffigineqarluni. IT-79-miut tiguaat. Kisianni anisimmassuk G-44-miut indkastertussanngorput. Minutsit 14 ingerlareersut. Qaqqatanerpiaani. Sakuat Zeeb. Silaassuaq nuannerpoq. Suu, arsarfik. Nillerpallaarnani. Anoreqanngingajavilluni aamma. Arsarfigissallugu soorlu iluassaqisoq. Indkast aamma G-44-mut. Sakuat Zeeb. Morten Fleischer arsaq peerlugu kisianni G-44-miunit Nalunnguaq Danielsen. Qeqqanut Steve Brobergimut tunniullugu. Steve Broberg terteqqillugu. Taanna. G-44-kkunni soorluuna ippassaq anillattoq Aputsiaq Olsen aamma. Ajoqusilaarnani suli pissutigalugu. G-44-miut periarfissarsilluinnarput aammalu ala nummer 33. Nuka Aqqalu Broberg periarfissarujussuarmik pissarseriataaraluarpoq målmandi kiserngorullugu. Arsaq annaagamikku IT-79-ermiut Thomas Abelsenip siumut arpatassiissutigalugu kisianni målmandiittoq Steffen Møller IT-79-imi avalluarnermigut arsaq asserpaa taamaalillutillu G-44-miut qeqqanoorilerput. Niaqummillugulu kisianni målit qulaallugit. Målspark IT-79-imut. Suu. Tassa G-44-mi nummer 19-imi kiatilik Ilasiannguaq Martinsen. Uani allattugaatitsinni nummer 14-iugaluarami. Suu. IT-79 siumut arsamik saamiata tungaanut ingerlatitsipput. Nikku Mathiassen uterteqqillugu Peri Fleischerimut. Perip Nuka Peter Ottosen. Perippiata tungaanut. Nalunnguaq Danielsen anisimmagu. Indkast IT-79. Periarfissarsiorput. Knud Brandt. Malik Christensen, arsaarneqarlunilu. Nuka Aqqalu Broberg. Ivik Poulsen. Periarfissarsiorpoq, assaalaavik. Chancerujussuaq pissarsiarinngajavikkaluarpaat. Suu. Kisianni G-44-miut målmandiittuata Aqqalu Peter Brobergip siulliuffigalugu tigugamiuk. G-44-miut talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Sakuat Zeeb. Naallerneqarmat. Ja. Aana takusinnaavarput uani. Sinaani dommeriusoq Lars Kielimi nappaavoq frispark. G-44-mut saassussarfiata talerpiata tungaani. Uani Morten Fleischerimit naallerneqarami. Iluatsissinnaassanerpaat G-44 qeqqanorisussanngorput. Tassalu soorluuna. Arlalittit arsartuut taqqama. Sten ala. Broberg. Qeqqanorusoq. Pavia Mølgaard. Qeqqanoorpaa. IT-79-ikkunni siulliuffigineqarluni. Aapilinnguaq Sandgren periarfissarsiorpoq, sukkangaatsiarpoq. Aapilinnguaq qilasoorujussuugami. Suu. Utimut Julius Motzfeldt. Misiligaluartoq. Målmandiata Orla Isaksen. Aqqalu Peter Broberg. Aqqalu Peter Broberg. Aap. Ullumikkut Aqqalu Peter Broberg målmandiuvoq. Taamaalillutik G-44 arsaq ingerlaartippaat kingumukanneq. Qanoq silmiuterialuat. Taakku qeqqata tungaanoortarnerit ulorianalaarsinnaasarput. Julius Motzfeldt. Aapilinnguamoorlugu. Talerpiata tungaanut tunniuteriaraluarpaa Aapilinnguup, kisianni ilaminnut tunisaqanngilaq, arsarlu animmat. Indkast G-44-mut, assersuisarfiata saamiata tungaaninngaanniit. Minutsit 20 ingerlareerput, IT-79 ataaseqaqqallutik siuaqqapput. Tassa uku unammisut ukiut tulleriissinnangajallugit 14-imi taavalu 16-imi bronzennanniunnermi aamma unamminikuupput. Taamanikkut Nukannguakkut G-44-ugallarmata. Akianoorlugulu Aapilinnguup Julius Motzfeldtimut. Arsarlu anivoq. Taamaalillutik G-44-miut målsparkertussanngorput. Aqqalu Peter Broberg arsaq takanna ilua Knud Brandtimut. Knud Brandt isimmitseriaannanngorlugu målsparkimik. Erik Paulsen. Niaqormallu. Steve Broberg. Saamiata tungaanut Alunnguaq Danielsen. Siumooraluarpaa kisianni ilaminnut tunisaqarnani. Steffen Møller. IT-p målmandiua. Ingerlaannaq iliminut siumut tunniullugu. Morten Fleischer. Nuka Peter Ottosenimut. Tunuani arsaq ingerlaartinneqarpoq. Mikko Mathiassen. Saamiata tungaatigut arsamik ingerlatsivoq. Tassa arsaq eqqissillutik ingerlaartorujoorpaat imatut ulapputeqarpallaarnatik. Suu. Aamma unammineq aatsaat 22 minutsit ingerlareerput. Saamiata tungaanut Nikku Mathiassen. Utimukannerlu Julius Motzfeldt. Qeqqata tungaanut Peri Fleischer. Nuka Ottomut, naamik, Nuka Petermut. Morten Fleischer. Jakob Fleischerimut tunniuteriakkani iluatsingereerlugu G-44 arsaq tigoqqippaat. Talerpiata tungaani Inunnguaq Broberg misiligaluarpoq. IT-79-illi arsaq tigoqqippaat. G-44 arsaq tigoqqillugu. Kisiannili IT-79-ermiunut aamma. Oqaatsigut naanngitsooqattaarpaat. Taarlikaat tassa tigupallataqattaarpaat Thomas Abelsen sinaanut. Aalunnguaq Danielsenimut, Aalunnguaq qeqqanoorivoq. Suli G-44-miut arsaq ingerlappaat. Thomas Abelsen saamiata tungaanut qeqqanoorlugu. Kisianni målimiittup Steffen Møllerip IT-79-imi tigullugu ingerlaannaq siumut Aapalinnguamut. Arpatassiissutigivaa. Aqqanuka Reimer. Aamma sukkasuukasiuvoq. Qeqqanut. Qeqqanut. Ala. Aapalinnguaq. Arsaq eqqornerlukkamiuk. Joo. Aapalinnguup. Peri Fleischer. Aap. Talerpimminik isertitseraluarpoq. Taamatulluunniit illuttuisikkat atupajussinnaagaanni. Immaqa uanga nunarsuarmi talerpilunnerpaavoq. Tamakkutoorlugu nikorfassutigiinnartarpat. Suu. IT-79 talerpiata tungaani periarfissarsiorput. Immaqa asuli skuunut akissaajaat. Ala. Niaqummallugu Ivik Poulsen isertitseraluarpoq kisianni eqqornerlukkamiuk. Taamaalillutik G-44-miut arsaq tiguaat, målimiittuata Aqqalu Peter Brobergip siumuissallugu piareersarpoq. Kisiannili ingerlaannaq IT-79-imut tiguneqaqqilluni Peri Fleischer iserteqqillugu. Ivik Poulsen. Siumut tunniuteriaraluarpaa. Taanna sinneqarmat G-44-miut indkast. IT-79. Tassa uku IT-79-imi isersimaqqaarneq ajortut, isersimaqqaartitaasut tassa Aqqanukakkut, uani immaqa unamminermi periarfissarivaat aamma takutitsilluarnissartik unamminerit tulliuttut eqqarsaatigalugit. Sukataarusunnassaaq taamatut. Suu. Aallarteqqaartunut eqqarsaatigineqarnissartik angumerisinnaavit. Uu, ui, kusanartuinnartumik Pavia Mølgaard isertitsivoq. Minutsit 26-ngajaat ingerlareersut naligiilersillugit. Paviap inissilluaqigamiuk. Suu. Steffen Møller periarfissaq. G-44 ataaseraartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Pavia Mølgaard. Tassa misilittagartuut ila. Suu, tikinneqannginnami atorluapallakkamiuk assersuisut. Aamma tikipallannerusinnaagaluarpaat. Suu. Pavia. Periarfissaqarpallaarami. Suu. Pavia pikkorissukasiugami taamatut måleriartarnernut. Minut 26 ingerlareersut. G-44 ataaseraarput. Aamma IT-79 ataaseqasut. Tassa Pavia ukioq kingulleq aamma G-44-mi arsaqataavoq. Sisimiormiu B-67-ikkunni aamma. Suu. Arsaqataallattaasarnikuuvoq. Suu. Siukkaami tassa nalunngilluarpai målit. Suu. Sumiittut taamatut periarfissanik tunineqarnaveersaartussaavoq. Suu. Uani aamma takuarput periarfissamik pissarsingajalluinnarpoq. Tassa una aamma gruppi suli inissinngiippoq, suu, suli periarfissanik ulikkaarput tamarmik. Uani tassa unamminermi ajugaasinnaasut semifinalimut anguniarnissaminnut periarfissanik annertuunik tunineqartussaapput. Suu. G-44 målimiittuata Aqqalu Peter Brobergip arsaq siumoorpaa. Nuka Aqqalu Broberg uterteqqillugu ingerlaannaq siumut. IT-79-imiut niaqqummillugu Peri Fleischerip saamiata tungaanut, talerpiata tungaanut Erik Poulsen. Aqqa Nuka Reimer uterteqqillugu Morten Fleischerimut. Peri Fleischer. Aapilinnguamut. Aqanuka Reimer uterteqqillugu. Vik Paulsen. Aqanuka Reimer qeqqanut periarfissarsiorpoq. Peri qeqqanut. Talerpiata tungaanut nummer 17, Malik Christensen. Qeqqanut tunniuteriaraluarpaa kisianni G-44-miut siulliuffigineqarluni. Niaqummillu talerpiata tungaanut Steve Brobergimut tunniunneqarpoq. Steve Broberg siumut arpatassivoq Pavia tuneraarlugu. Nuka Peter Ottosen. Ulorianarluinnartumik. Periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq Pavia aamma aana suli. Aana, ja. Aap, ala. Ulorianartorsiortitsipput G-44-miut. Suu. Tassa tunorlerpaat immaqa tunisassaqanngikkaanni sinaanut peerluaannarlugu imatut saassutaritinnermi ila ulorianarluinnarami aamma. Ulorianarsilluinnaruarpoq periarfissanik G-44-miut annertuumik pissarsigaluarput. Tassa målernertik aamma qiimmallaatigisinngaatsiassimassagamikku G-44-miut. Peri Fleischer talerpiata tungaanut. Aapilinnguaq Sandgren. Sinaatigut periarfissarsiorpoq. Aammalu qeqqanut. Julius Motzfeldt isertingajalluinnarpaa. Niaqummilluarsimasuuniuk immaqa qeqqanut tunniuteriarlugu iluatsissimasinnaagaluarpaat. Knud Brandt siumut. Aapilinnguaq Broberg tunniuteriakkani SAK-mut iluatsinnagu. Nikku Mathiassen, IT-79-iminngaanniit. Erik Paulsen. Paulsen. Jaakumut tunniuteriakkani iluatsinnagu. Morten Fleischer. Aapilinnguaq Sandgren. Aammalu tunniuteriakkani iluatsinnagu. Knud Brandt. Sakorat Zeeb, ja. Aamma suli ja. Suli. Chance pissarsiareqqinngikkaluarpaa G-44-miut. Aamma sukkasoorujorujussuarmik oqalukkutta angumersisalissaagut. Arsaq kataqattaarpaat. Minutsit 31 ingerlareersut tamarmik ataaseqarput. Tassa G-44-miut Aapilinnguaq aamma marluuttarlugu imaattoraangat periarfissarsiuleraangat. Suu. Unitsisinnaassavaat taava aamma IT-79-ikkut Pavia Mølgaard periarfissinnaveersaarlugu frispark G-44-mut. Uani tassa unamminermi aalajangiisuusinnaasut tassa taakku marluk Pavia Mølgaard G-44-mi aammalu Aapilinnguaq Sandgren IT-79-imi. Taamatut ilimagisinnaavagut. Suu. Frispark. Feltip avateerannguaninngaanniit. G-44. Nuka Aqqalu Broberg. Immaqaluunniit. Steve Broberg aamma takanna. Suu. Qeqqanunniarnerpaat imaluunniit aamma iserteriarneqarsinnaavoq sakkortuumik attoqqillanneqaruni. Aamma ulorianarsisinnaagami målip saavani. Soorlu taannartaa ilimanarsinnaasoq. Nuka Aqqalu Broberg takanna piareersarpoq. Dommerip Allan Eriksenip assersuisut inissaannut inissippai. Takussavarput iluatsissinnaassanerat G-44. Aamma torrallavillugu kisianni målit uniulaarlugit. Steffen Møller målsparkissalluni piareerpoq. Talerpiata tungaanut Aapilinnguamut. Qanuka Reimer. Periarfissarsiorpoq. Qanorlu. Ilimanilli tunisaqanngilaq kisianni saamiata tungaani arsaq siulliuffigivaat. Knud Brandtip arsaq siulliuffigalugu anisippaa. Taamaalillutik IT-79-ermiut kastertussanngorput saassussarfimmi saamiata tungaaninngaanniit. Takanna. Nuka Peter Ottosen. Sakkortuumik kastertarami. Håndboldertartoq. Ja. Kisianni anisippaat niaqummillugu G-44-miut. Aamma indkast. Tassalu periarfissarsingajalluinnarupput. G-44-miut siulliuffigineqarpaat aamma. Nuka Reimer misiligaluarpoq. Asserneqarporlu G-44-miunit taamaalilluni målimiittuata. Aqqalu Peter Broberg tiguarlu. Aana siumut isimmissallugu piareersarpoq. Periarfissarsiorput. G-44-kkut. Pavia Mølgaard. Pavia saamiata tungaatigut. Iliminit tunisassarsiorpoq. Sinaatigut. Qanoq sallum piareersarpoq. Aamma. Qaangerluulu. Yes. Qanoq uagut kisianni målimiittoq Steffen Møller. Toqqaannarlugu eqqoramiuk. Apulinnguaq Sandgren arpatassillugu Ivik Paulsen. Ivik siulliuvoq. Saamiata tungaani. Nummer 19, Alisiannguaq Martinsen assersuivoq. Qeqqanooraa. Julius Motzfeldt siulliuvoq. Utimukanneq tunniuteriakkani iluatsinnagu. Thomas Abelsen siumut. Nuka Aqqalu Broberg. Arlariupput G-44-kkut. Aap, aana, periarfissarujussuaq takkuteriasaar, ala. Saakoraatippimut tunniuteriakkani iluatsinngitsoorlugu. Iluatsingajalluinnaruarpaat. Suu. Knud Brandt sinaanut. Alunnguaq Danielsenimut, Alunnguup siumut. Ingerlateqqippaa. Noah Olrikimut. Steve Broberg, talerpiata tungaanut. Aamma oqaatigisinnaavarput unammineq naligiiffiuvoq, assut. Illuttut saassussisaqattaarput. Tamarmik ulorianarsingaavittartunik periarfissarsingaattarput. Suu. Tamarmillu ataaseraarnikuupput. G-44 aamma IT-79. Apulinnguaq Sandgren, Aqqanukammut. Aamma paareqqaalaarsimasuuniuk aallarullu. Steve Broberg qeqqani tunniunneqarpoq. Thomas Abelsen. Aamma. Sinaanut. Ulrik. Nuka Aqqalu Broberg. Utimukanneq. Ilasiannguaq Martinsen. Talerpiata tungaanut Inunnguaq Broberg. Qutsiakkut. Aamma torrallavillugu tunniullugu. Inooraq Ulrik. Talerpiata tungaanut Sakuat Zeeb. Appakaanniarsarivoq. Aamma. Ala. Tassami suli arsaq tigummivaat. Aana. Aamma Steve Broberg, assiilluarneratigut. Ja. Steffen Møller. Siulliuvoq. Periarfissarujussuarmik G-44-miut pissarsingajakkaluarput. Suu, minutsit kingulliit qassissaa chance periarfissaqartoqarpoq. Suu. Tassa una unammineq ammalluinnarpoq suli. Pulje B-mi. Oqarsinnaavugut immaqa semifinalinut inissat aappaa unammissutigivaat ukua. Tassa. Aana, Pavia Mølgaard. Aamma suli. Periarfissamik pissarsingajalluinnaruarpoq Nuka Peter Ottosenimilli arsaq siulliuffigineqarluni. Siumorneqarpoq kisianni G-44-miut tigoqqaarpaat Steve Broberg qeqqatigut. Saamiata tungaanut tunniussaraluarpoq kisianni Apulinnguup arsaq siulliuffigalugu. Talerpiata tungaani periarfissarsiorpoq. Jakob Fleischer. Ja, arpatassillugu aajuna torrallavillugu. Aamma. Ala. Uu, soorluuna. Avalallorami nummer 12, målmandiittuat, Aqqalu Peter Broberg, Serpaa U-79-iinnarnik immaqa takusinnaavarput. Suu. Qanorpiaq pisoqarnersoq. Siulliuffigineraa arsaq. Aajuna arriillisinnerani takusinnaavarput. Pavia Mølgaard periarfissarsiorpoq. Qanoq. Kisianni. Arsaq. Ja. Siulliuffigeqqataamiuk. Suu. Taamaattumik dommeri ajunngitsumik aalajangerpoq. G-44-miut saamiata tungaatigut periarfissarsiorput, qeqqanut tunniullugu Pavia Mølgaardimut. Paviap aamma pakaanniarsarisoq arsaq IT-79-imiut Erik Paulsenertaata siulliuffigalugu simmillugu anisippaa. Thomas Abelsen kisianni Peri Fleischerimit allaannaq. Arsaq siulliuffigineqarpoq. Aapilinnguaq. Peri Fleischer. Ui, arsaarneqarporlu Pavia Mølgaard, målmandi kiserngorullugu aammalu. Aammalu isertillugu. Paviap isertitaasa aappassaat. 2-1 G-44-mut. Tassa kukkunerujussuaq. Ja. Akisunaarpaat. Suu, marloriaraq tassa. Taamaalikkami. Suu. Paviap isertitaasa aappaat, tassa Pavia. Taamaattunik chancinik tunineqartussaannginnami. Suu. Eqqissiilluni. Ja, måli sumiit nalunnginnami. G-44 marloriartillugu isertitsisuuvoq nummer 9, Pavia Mølgaard. Inooraq Olrik arsaarsilluarneratigut. Ja. Minutsit 40. Uani immikkoortoq siullermik ingerlareerput. G-44-miut siuarput. Pavia Mølgaard aamma periarfissarseqqippoq. Saamiata tungaatigut qeqqanut. Sakoratsiip. Ila. Timilluarneqalaavikkaluarpoq. Nuka Aqqalu Brobergimit Sakoratsiip. Niaqumminnerlukkamiulli. Iluatsinngitsoorpaa. IT-79. Nuka Peter Ottosen, siumut, Aapilinnguaq Sandgrenimut. Qanuka Reimer, talerpiata tungaanut, Peri Fleischer. Aamma IT-79-ikkut aamma nuisaqattaarnerusinnaagaluarput. Utaqqivoq. Aanaamik. G-44 ilummut nalorisussanngopput. IT-79-ikkut amigaleqattaarput. Saassutaritsittaqattaarlutik G-44-minngaanniit. G-44-mi taanna ilisarnaatigamikku ukiorpassuarni nukittuumik, sakkortuumik arsariaaseqartaramik. Suu. Maaliallaannaq sami unammiuminaatsut. Suu. Nikku siulliugaluarluni Sakoraamut tunniutiinnarlugu. Sakoratsiip isertitseriaraluarpoq. Eqqorluannginnamiulli. Målmanditumut Stefan Møllerimut ajornartorsiutaanngitsumik. Peri Fleischer. G-44-milli aamma siulliuffigineqaqqippoq arsaq Thomas Abelsen. Periarfissarsiorpoq. Pavia. Mølgaardimulli tunniutani iluatsinngitsoorpaa. Tassa nilliallattaasoq immaqa tusaaneqarsinnaassaaq. Ukioq kingulleq G-44-mi aamma qeqqani aqutsisut ilaanniittoq. Tassa Maasiaq. Seeqquni suliaritinnikuugami massakkut arsaqataanngilaq. Seeqqukkut. G-44 aqutsisuuvoq sinaani. Suu. Peri Fleischer. Samik. Tunniusseriaraluarpoq. Knud Brandtimilli. Suu. Brandtersuugami. Ja. Julius Motzfeldt, siumukanneq, Ivik Paulsen. Aammalu arsaarneqaraluarlutik IT-79. Qeqqanuugaa, Julius Motzfeldt tungaanut. Aamma Jakob Fleischer. G-44-miut niaqummillu anisinneqarpoq. Tassa minutsit marluinnaapput muminnissaannut dommerillu ilassutai. Soorlu sivisuallaarnavianngitsoq aamma. Ja, imatut, 1 minut, 2 minut, ja, missaa neqarsinnaassaaq. Neqattaarussuartoqarnikuunngilaq uani immikkoortumi. Suu. Indkast, Nuka Peter Ottosen. Tunneqarpoq. G-44-mit aamma frisparkiliorsimavoq IT-79-mioq. Aana, takussavarput arriillisinnaanut peeriarnerani isimmiktuarmiuk. Taamaattumik dommeri Allan Eriksen siggarpoq. G-44-mut frispark. Knud Brandt piareersarpoq. Isimmitsilluni. Siumoorpaa. IT-79-imillu siulliuffigineqarluni. Malik Christensen, sinaatigut. Aapilinnguamut uterteqqillugu Malik Christensen. Tunniuteriakkani iluatsinnginnamiuk Pavia Mølgaard. Periarfissaqarput. Aammalu sakkortunaalaarlugu. Nuka Petermik arsaarneqarlutik. Atorluapallattarpaat G-44-miut taamatut inissaq takkukkaangat. Suu. Thomas Abelsen uterteqqillugu Pavia Mølgaardimut. Nuka Aqqalu Broberg arsaarneqarluni Malik Christensen. Thomas Abelsen, aamma. Suli periarfissarsiorput G-44, aamma iserteraarlugu. Ui. Målilli uniulaarlugit. Isertitseraluarpoq, Naalunnguaq Danielseniusoraa. Dommerip ilassutaa minut ataaseq. Suu. Minutsi ataatsimik ilaneqarpoq. Taannalu maanna sekundinik 30-nik ingerlareerpoq. G-44 periarfissarsioqqipput suli. Kisiannili IT-79-imit arsarsiutiuffigineqarpoq. 20 sekundit amigaataapput. Thomas Abelsen arsarluinnarpoq uani immikkoortumi. Allaannginnamiluunniit amigartut IT-79. Tassa arsatigiuaramikku arpattoqarpallaannginnami. Suu, ilimanarpoq immaqa muminnermi arlaatigut allannguisussaassapput. Suu. G-44-miut arsarnertik naammaisimaartorujussuussavaat. Suu. Immaqa pilersaarutaat malillugit, neriutaat malillugit immikkoortoq siulleq ingerlanikuuvoq. Suu. Allan Eriksen dommeri siggarpoq, mumipput. Første halvleg nærmer. Minutsit 15-it missaat qaangiuppata immikkoorup aallartileraappat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput.